Jæja, Aron, vertu velkomin. Hefur eitthvað dóttir með inn í þetta? Já, það var nokkuð tekið það, sko. Þetta lúkkar nefnilega ekkert eðla skrítið fyrir því að koma ekki að horfa á þetta, sko. En við vorum í öðru stúdíói, sko. Það sem við sátum bara allir öxl í öxl, þá vorum við alltaf að taka þennan, sko. Það voru líka með intrólag, ef þú fengir að velja þær intrólag. Ekki hugmynd, sko. Strax var erfitt, sko. Nei, eitthvað valslag bara. Sennilega. Hjartan alltaf slæri það núna, sko. En þú ert fjölnismaður að uppruna? Já, þetta eina sem ég sjáu því líka. Já. Já, ég elst upp í Gráin, fjölnismaður. Gullibrúni? Ekki alveg. Þar horfðu svona leikina, sko. Já. En ég var engi ekkurinu. Já. Og var engi skóla, þannig að ég var sjöndu bekk og fyrir svo yfir í Rímaskóla. Svona til að læra skák og... Það ekki, það var svona aðalega. Það er eitthvað tíma fyrir fótboltan hana, að menna varst að sinna skákinu. Það var erfitt að koma í fyrir, en svona ég lét kannski einstaka frímjöndur og fekk ég að fara út í fótbolta. Já. en var það bara fótbolti eða varst þið einhverjum öðru? Þegar ég var yngri? Já. Já, öruglega öllu nema skákinu, sko. Já, ég held ég nú að prófa flest allt, sko. Þú veist, alveg handbolta, fótbolta, körfubolta, taekwondo, hockey, bara allt, sko. Mjög ofurkuð krakki. Mm. Og í hverju varstu lengst? Hvernig hættir þið öllu öðru? Ég held ekki ennst í neinu nema fótbolta, sko. Nei. Hitt var ég alltaf bara svona að prófa og veist, vera með og sérstaklega vetunar. Handbolti og eitthvað svoleiðis en endist bara í fótbolta. Ertu óþolandi góður í öllum íþróttum? Ég veit ekki, endist ekki í neinum aðra íþróttum, heldur alltaf í fótbolta, sko. En þú veist, ég leik mér alveg að segja að ég gæti orðið góður í körfu og eitthvað og í handbolta og svona, en óþarrið núna upp í Vala þá förum við stundum ymmit í körfu og handbolta, svona verðum að leika okkur innan og ég bara með lélegustu þannig að ég þarf eiginlega að hætta verpa því fram. Mjög gott. Dóminus, þeir vilja strax byrja. Hver er uppáhalds pizzaðin? Herðu, ég er með nýja pizzu sem ég pantaði um daginn og ég er ekki búin að panta aðra pizzu frá að ég pantaði þessa, þetta er svona kannski mánuð síðan. Ó, ég man ekki hvað hún heitir. Champion, getur það verið? Já, getur verið, sko. Spicy, hún er góð. Já, það er bara jalapenos, það er svartir pipar, ananas, ég er ekki mikil ananas maður, en ég sætti læt mig hafa. Mm. Og pantaði þetta í pönnu pizzu. Mm-hmm. Ég hef aldrei prófað það, bara fyrir mánuði síðan eitthvað. Hún er rosaleg. Já, hún er rosaleg, sko. Og ég pantaði hann síðast bara á laugardaginn, sko. Verða ekkert að fara að valli í það á undirbúningstímabilinu? Jú, hvað var á laugardaginn? Það var eitthvað sem olli því að ég var eitthvað reyður og byrjaður og leið illa og þurfti að fá svona góða pítsu til að bjarga deginu. Þannig ég pantaði með champion, ég man ekki hvað það var. Pannan líka, hún knúsar þig, sko. Já, faðmari, sko. En það er samt líka alveg, sko, þetta er bara þrjár sneiðar og ég bara sit bara hérna. bara til kvíld, sko. Þannig að það er klálega hún, allan eins og er. Ok, aftur að messanum, ég reyndi að snettum þar í kvöld. Heldur betur maður. Gjallurnar á messanum. Þetta eru sætistu gælur í heiminum. Já, Leifur, þú ert mikið verið gælur, en þetta eru bestu gælunar í benn. Já, það er mjög góðar. En þeir vilja vita, er einhver matur sem þú saknar erlendis frá? Þú ætla að koma við að við? Ég sakna erlendis frá. Snitselin er eiginlega. Í hérna, nú verður reyndar kannski eitthvað móðgæðin í Valsheimilega þegar við fáum stundum snitsel þar í hátíðismat þegar við erum á milliæfinga. En það er svona alvöru góður þýskur snitsel með svona sérstökum frönskum og ég veit ekki hvað einn svona berinn heita á ensku, það heitir præselber á þýsku. Held ég, eitthvað ég þá vettina. Ég sagði þetta alltaf bara svona præselber og þá, þú veist, fatt allir hvað ég var að meina. Í Bremen eða? Já, þú veist, farið þetta bara um allt Þýskaland. Já. Og þá, ég saknaði þessum að svolítið. Það er með þýskamat, þýskum matur ennabla svo vannmittinn, sko. Þetta er góða kjöt og... Já, ég allan að, ég veit ekki með allt kjöt hann, en það snitsir hann allan. Ég saknaði hans. Já, en þú skiptir yfir til Breiðabliks, þetta er 2005-06, þannig. Mm-hmm. Og þá ertu hvað gamall? Ég fættu 90, þannig að þá var ég, hvernig var þetta segir? 15 ára. Já, 14-15, eitthvað svo leiðis, 16. Og Breiðablik hefur dóldið svona móta þinn feril. Já, það er eiginlega... Þetta er eiginlega aðal ástæðan fyrir að ég var aðdurum að vera fyrir það.
að ég fór þarna í einhverja fjóra mánuði. Nei, nei, þetta var hérna, við vorum nokkri sem að fórum yfir á sama tíma, úr fjölinni yfir Breiðablik, það var eitthvað vesen á einhverjum leiðindamálum í Grái og ég mældi að það var fjórir sem að fórum yfir á þessum tíma, vorum ekki parsáttir og þjálfarinn sem var með okkur í fjölinni fór í Breiðablik og hann tók okkur yfir. Já. Þú ferð þarna og síðan ferð aftur til fjölinnis og síðan koma svolítið skemmtir í skipti til EMG. Breiðinton, er þetta ekki í Flórida? Já. Ég veit til þess að fólk fer hana kannski bara í mánuði eða æfingarferði eitthvað svoleiðis. Þú skiptir bara í liðið. Já, þetta er ekki beint liðið. Þetta var hérna, ég var alltaf verið svolítið ævintýragjarn og fyrst gaman að prófa hluti sem að er kannski, allir finnst ekkit gaman að prófa. Að þá hérna fór ég eitthvað tíma, það voru margir sem voru að fara svona Sir Bobby Charlton æfingabúður. Ég veit ekki hvort það sé ennþá, Kristján Bergburg eitthvað svo leins. En mamma og pappi fundi eitthvað svona skóla í Orlando, eða rétt í Orlando, þetta er eitthvað tveir og hálfur tími frá Orlando. Já, þetta er svaka aðstæða. Já, þannig að ég fór í hennar skóla eitthvað tíman í viku, í hérna bara svona æfingabúður eina viku og þeim list bara mjög vel á mig og buðu mér svona scholarship til að koma. Þannig að ég var í high school og svo í þessu EMG Academies í eitt ár. Vissir þú hversu mikla trú hafðir sjálfur á þér að verða atvinnumaður og eiga hennar fyrir sem hún alltaf hefur bara... Bara 100% sko. Að þá hérna örgla bara eins og margir aðrir sko. Það er eitthvað með koma ekkert annað upp í hugann. Veist, ég er ekki mjög mikil námsmaður og hafði ekki mjög mikil áhuga að vera í skóla. Og var eitthvað með alltaf bara með það í huga að ég ætlaði að vera atvinnumaður í fótbolta. Og það er margar sögur af fólki sem hefur þekkt mig gegnum árin að þá þegar ég var ungur og var að rífa kjaft og þá sagði ég alltaf einhend ekki að gera eitthvað því að þú veist, ég þyrfti ekki að gera þetta því að ég ætla eitthvað sem eru aður með eru fótbolta. Já, elska. Og veist, ég menn hvort að það hafi spilað eitthvað ástæði eða svona spilað eitthvað inn í það að ég orðið aður með eru ekki eða hvort það hafi bara verið allt þarna sumari 2005 í Breiðablik sko, ég er ekki alveg. Já, ég held þessi Breiðablik. er skapir inn á vellinum? Já, mjög mikið. En utanvallar? Utanvallar er ég aðeins róleri, ég er róleri og svona meira jolly, en þegar ég verð reyður, þá verð ég reyður. Og ég er ekki eitthvað stoltur að því, en það veist ég... Leifur ekki reyðan einhvern takk. Ég myndi aldrei verið reyður í þessu hérna, sko. En hérna, já, ég ástundum til að vera reyður, en ég er búin að þroska svolítið mikið upp á þessu. Að þegar ég var yngri, þá átti ég til að vera grenjaði stundum bara í nokkra daga að töpum fólk að leika og svona. Já. Eru leið, við erum nokkra aðeins að taka bara inn í það, því ég veit ekki numraðinni að við vorum að horfa á hann að leik. Liverpool Chelsea, nei, já. Chelsea, Liverpool. Úrslitin í Carabao. 0-0. Kepa settur inn á þetta fyrir Vító. Veri ekki eitt helvitis víti og svo kemur hann, svo klúrar að vítin. Hann fekk ekki alveg hvað, 11 sjensa? Já. Til að verja víti. Hann fekk ekki bara 5, sko. Nei, hann fekk 11 sjensa. Mm. Ég verð reyndar að fá þetta frá strækjarnum í stúdíunum, stjórnir strækjarnum. Hvernig var að horfa hann að leik? Með öll þessi færi? Voru þetta allt góð víti eða var þetta markmennin bara að heyru kama hann? Ok, tökum sko, það, en sjó var ég var að skjóta á leikinn. Já, ok, já, leikur sko, var líka fullt af, já. Já, sko, ég horfði ekki á alla leikinn. Ég sá highlightsin og sá úr mörkunum og svona, og til dæmis rángstaðan hjá Lukaku. Ég veist það bara, ég fæ bara svona, nenni ekki að horfa á fótbolta þeir sé svona, sko. Já. Og ég elska fótbolta. Og veist, ég þóli ekki svona, þú veist, hvað var það? Hálfur handagrikin eða eitthvað. Anna, já. Nei, já, nei. Lukaku. Já, já. Hann var ekki rétt hjá mér. Var ekki hann fyrir... Já, hann var alveg vel rangur, sko. Fannst mér allavega hana, eða ekki? Nú, eða það. Ég held hann að vera... Af því að ég sá eitthvað mynd hana sem var, þú veist, eitthvað að vera að setja skilur. Hálfa öxl eða eitthvað. Já, já. Þú veist, inn fyrir eða eitthvað. Er það móti var eða? Sko, ég var mjög með, var mjög til í var í byrjun. En núna finnst mér þetta bara orðið svo ógeðslega leðalegt. Og mér finnst eiginlega, fyrst, ég horfði á meistaradeildarleikum daginn frá 2008, Manchester United á móti Barcelona. Já. Það var bara mark, allir fagna, allt brjálað og fyrst, það var bara ógeðslega gaman að sjá þetta. Fyrst, það var bara rángstað og það var bara dæmt rángstað. Fyrst, það var ekki að klára færið og síðan þetta 3 mínútur og bara, nei, handakrykkin var fyrir innan. Þannig að þetta er ekki mark eða þetta er mark eða eitthvað svona. Fyrst,
mér finnst var eiga að vera en vera notað á eitthvað betri hátt, þú veist, til dæmis ég hef oft, ég lenti í áður en að var kom, þú veist, að menn voru að grípa í settið á mér í miðrum leikskiluru og veist, reyna að fá mig til að reiðast og gera eitthvað heimskurlega til að fiska rautt spjald eða, þú veist, olbó í bakinn í teig eða, þú veist, vera að stíga á, þú veist, þeirra eitthvað svona brotskilur sem að dómar kannski sér ekki, sem eru kannski olbó í andlit eða sem eiga bara rautt spjald, ég er allir fyrir það, en þú veist, svona litla rangstöður eða það var brot í sókninni 40 sekundum áður en að marki kom eða eitthvað svona bara leiðilegt að fær mig bara til að fá svona ókið að þessu sko. Já. En samt elska ég fótbolta sko. Já, en þú veist það, því að eins og við skák þá er engin random factor. Það er engin heppni. En má ekki vera, það er kannski bara mín skoðun og síðan vinnur þetta kannski líka mátti spilling og það má mæla með var af ýmsum ástæðum en það sem trufla mig er bara að þú skora mark og þú getur ekki fagnað í tvær mínútur. Nei, það er nefnilega, það er það sem ég var svona að segja meira meina þegar ég var að horfa á Champions League leik, að þú veist, það var bara að skora mark og það var bara allt brjála og allir vissu að væri mark. Og núna, til dæmis bara eins og markið á Liverpool í dag, fyrsta markið, þú veist, þeir skora, fagna, allt geðveikt skilur við, síðan bara var horfir á þetta í tvær mínútur, finna eitthvað brot, þú veist, þú gætir hort á allar hotspinnur, þú veist, ég veit ekki hvað er marga hotspinnur leik, segjum bara 15 hotspinnur í leika með alltaf leið eitthvað, þú gætir hort á þar allar og þú gætir fundið eitthvað brot í öllum hotspinnum. Emmitt. Því meira sem hún leitar, því þú, veist, þú finnur eitthvað á endanum. Emmitt. Og ef þetta á að vera þannig, þá er þetta bara orðið helviti leðalegt, sko. Já, og svo líka bara jafnast þetta út, eins og það voru tvö mörg tekin af í var, sem að hefði sennilega bæði fengið að standa mögulega, skilur við. Já. Já, en þú veist, síðan líka, það var alveg umræða um þetta áður fyrir, að þú veist, þetta var ekkit fullkomið þá heldur. En núna finnst mér samt einhvern veginn verra að horfa á þetta, menn er að horfa á, skilur, kemur eitthvað tækling eða eitthvað og það er horta á þetta 17 sinnum frá mismunandi angles og sett í slow motion og þá lítur þetta miklu verra út heldur en það er og síðan er alltaf einu bara eitthvað gaur, eitthvað herbyggi 5.000 km burtu sem bara, já, it's a red card. Já. Þetta er alveg... Ég vill hafa var en ég vill eitthvað nóg að breyta þessu eitthvað meginn. Ég hef betra. En hins vegar til að hafa ekki með, nei já, til Chelsea. Til að hafa ekki með Silvið. Til að hafa ekki með Silvið, takk. Ok, en aftur að ferðlunum aðeins, þú ferði hérna út til Árhúsa, 2010. Varstu klár að því að, mér langar alltaf að taka þessu umræði, að því mér finnst svo mikið af atvinnumönnum núna að vera að koma heim. Já. Fannst, þú veist, var þetta rétti tíminn? Sko, ég held að þetta sé rosalega persónabundið. Ég held að þetta sé rosalega persónabundið með bara hvernig karakter strákurinn er sem er að fara út, þú veist, er hann lítill í sér, er hann, þú veist, mömmustrákur, þú veist, hefur hann það í sér að fara bara eitthvað út og búa þess vegna hjá annari fjölskyldu að búa einn, þú veist, gamla klísjan, þú veist, atvinnumennska er ekki dans á rósum, allt svoleiðis, þú veist, það er alveg rétt, það er alveg erfitt að flytja út, en ég held að fyrir mína parta, þú veist, eins og ég, með EMG, svona talum á hann, þá flutti ég, hvað ég verið 16 ára þá held ég, og þá flutti ég til Bandaríkjana, einn, og bjó á campus með, þú veist, þremur, bjó í einhverju lítilli íbú með 5 gæjum og, þú veist, 3 í sama herbyggja eða eitthvað. Þannig að fyrir mér, ég hefði getað að fara út örgulega bara 16 ára sko og 15 ára og bara verið allt í góðu sko. Já. En þannig að ég var alveg klár í þetta en síðan alltaf líka flytur pabbi minn með mér út og systir mín. Þannig að ég er ekki beint einn hann í byrjun, upplifið það kannski ekkert. Nei, það er gott. En hvað finnst þér? Finnst þér menn fara út og snemma og seint eða? Nei, mér finnst, ég held að sé frekar að menn sé að gefa upp á snemma, sko. Já, ég var einmitt, sko, aftur þetta persónubundi, ég meina, ég er eins og þú, ég er æfintilega, sko, ég flutti út bara frekar snemma í skiptunum til Bandaríkjanna, sko, þegar ég var einmitt 16 ára, fannst það mjög gaman, en svo var ég að ræða þetta líka við Albert Brynjar, og hann var svona, hann gaf mig nett raun, sko, fyrir það að vera slamma þessa leikmenna því að já, þú veist, þetta er bara persónubundið þess að þú segir, sko, það er ekkit rétt fyrir alla. Nei, en síðan, þú veist, það er líka skilur, ég myndaði bara að þú verið 16 ára og segjum bara, ekki, FCK vill kaupa þig, eitthvað, og þú segir bara, nei, herrðu, ég er ekki tilbúin í þetta, ég ætla að bíða bara í 2-3 ár, síðan bara
kemur nýr þjálfari sem bara í Breiðablik, hann fílaði ekki, þú ert komin á bekkinn, þér byrja að liða illa, slítur krossband, síðan allt í henni bara orðin tvítur og bara byrjar ekki inn á í Pepsi-dildinni og færði ekkert move að þú veist, menn hafa lent í þessu skilur. Þá hugsar öll ævi bara djöfullinni, það var þetta að fara út þegar ég var 16 ára. Ég líka alveg sammála því skilur, veist, að við sitjum við með bumbu í smárunum og erum bara að segja hvað fólk á að gera skilur. Þú veist að það er ekki alveg máli, sko. Ég held að þessi bara ekki rétt eða rangt í þessu, sko. Nei, einmitt, sko. Leifu, þeir, Peiti er með spurningu á Arona, ekki? Jú, þeir eru með spurningu. Já, tökum bara aðeins, þú veist að koma heim núna í Val. Og nú verður talað að íslenskir atvinnum menn séu klára eitthvað með heim í bestu deildina. ert þú að fá besta dílinn í bestu deildinni? Eða spurningin þess að já, nei, orðið á götun er það þetta sé bara stærsti samningur sem bara hefur verið gerður á Íslandi. Já. Viltu... Ertu að spurðu mig hvernig ég sé að fá... Já, ég ætla fyrst að segja, viltu blása þessa orma og síðan... Fyrir þessi umræði töðanur á þér? Nei, hún finn ekki neitt í töðanur á mér. Fólk talar sama hvar og, veist, og þegar menn er að koma heim að þá verðist að vera í rauninni bara hver sem er getur hent út einhverjum tölum og síðan fæðist þessi talaflug. Já. En sko, ef við ætlum að tala að það sem fólk er að henda út í kosmóin þá er ég klálega ekki launastur í deildinni, þá er það einhverjum í KR, þannig að ég var til að fá hans stíl allavega, eins og það hljómar. Hallur hans hann til í það, Jesus. Já, vonum að Hallur standi sér vel í sumar. Við erum í kópaðinu, sko, takk. Já, ok, já. Já, nei, ekkert á móti honum, vonum þið standa sér vel, bara ekkert... Ekkert óvel. Ekkert óvel. En já, þú veist, það er bara að tala með hann Aron Jótíl. Það er til dæmis búin að ná svolítið flugi, sko. Já, en svo mætti Hólmar öll og þá tala um Hólmastílin. Já, þá má tala meir það líka, sko. Nei, nei, þú veist, að í þessum, þú veist, það eru náttúrulega peningar í þessu og núna eru kannski meiri peningar en vanlega og bara eðlilegt að fólk tala um þetta eða hvort sem það er eðlilegt ekki, en ég er ekkit að velta fyrir mér hvað þið eru að fá í laun í ykkar dagstælu. Þú segir alveg sko. Á nefnar. Já, og já. Þú veist, og síðan er þetta líka bara tölur sem er ekki alveg réttar og fólk hendi bara út og síðan bara gís fólk hvort það trúir því eða ekki. En þú kemur heim og það er vantanlega fullt að tækja verðum í búði. Voru þeir að selja þér einhverja sýn? Hver er sýnin hann á hlíðarenda? Ertu þá að meina... Ég meina þá... Þeir gagnvart einhverjum öðrum liðum á Íslandi? Já, og jafnvel í Evrópu, sko. Bara hvert ætliði? Valur er bara þannig klúbur sem ég held örglega að þið viti báðu tveir að þið fylgist með fótbolta og þá hérna, þeir vilja að vera Íslands og bikarmeistari á hverju ári og mér fannst það heillandi við að koma heim að fara í klúb sem er bara, þú veist, maður tala við gangavörðin og hann var bara pirraður skilur að því að þeir urðu ekki Íslandsmeistari eða bikarmeistari fyrir og lenda í við table? Já, lenda, gekk allt vel framan af síðan byrjar eitthvað að klikka og þeir enda á því að vinna ekki neitt titil árinu og það er bara vonbriði. Og mér fannst mikilvægt að þegar ég er að koma heim að þá vildi ég koma svona í eins mikið professional umhverfi og bara er í bóði á Íslandi og mér fannst Valur vera þannig umhverfi. En hvað, sorry, ég var líka fyrst, sorry. Nei, ok, þú veist, hann alltaf ekki til mér professional umhverf endurinn í bara þetta með hliðalókur í smárunum. Nei, Birki, ég vissi að það var að fara að koma ekki svona líka punkt í það. Það því ég ætla að fylgja eftir með... Þú er þó greinilega ekki komin á hliðan. eins og í KR og fyrir fleiri lið, þá er Evrópudeildin. Hann er mikill KR líka. Ok, ég er að ná þessu núna. Þá er Evrópudeildin bara make or break, bara líka upp á peningan og annað. En þú veist, ég hugsa bara að við séum í fyrsta skipti núna, bæði með Blikan og Val, í alvöru færi á að gera stóra hluti þannig í Evrópu, sko. Já, ég er alveg samanlegið, bara því miður erum við ekki í Evrópudeild í ár, en með þessu conference líka dæmi þannig að þá er ekkit langt í land fyrir íslensk lið. Nei. Og sáum það með Blikana núna, þú veist, þeir komist áfram á móti Aberdeen eða ekki að þá var það svolítið svona bara 50-50 leikur hvort þeir færu í conference líka ekki. Já. Þannig að ég held alveg klálega á næstu árum skrítið að segja þetta því að þú veist hvað er þetta, ekki lægsta sem að besta deildin hefur verið besta deildin, já sem hún hefur verið rönguð hvað er þetta,
vestadeild í Evrópu, já. Já, að þá skrýta að segja þetta, en ég held að það sé mikill uppgangur og ég held að það sé ekki langt í það að hérna, íslensk lið vonandi Valur komist þá í þetta conference league dæmi. Já. Það er líka bara eitthvað sem allir hægt að halda með á Íslandi að þessi lið gerir flotta hluti þegar til þess að koma deildin ofar. Við vorum að missa sæti í riðlakeppni. Algjörlega. Er enn eitt umspilsleikurinn frá okkur núna bara? Já, og þessi líka núna er bara þrjú liðið þegar ekki sem fara í Evrópudeild en ekki fjögur eins og voru fyrir tveimur ánum held ég. Og ég meina ég náttúrulega líka bara sem Íslendingur og stuðningsmaður íslensk fótbolta, það er mjög gaman að því að sjá blikana í fyrra, valta yfir hann að, hvað var það, Rapid, nei. Nei, það var hann að VN, Rapid VN. Það var Rapid VN, já. Og þeir unnu þá samfærendi, skilur við. Og það vekur alveg umtal. Ástriðavín, sorry, já. Ok, og það vekur alveg umtal út um allan heim. Veist, þetta er miklu starra heldur en við gerum okkur grein fyrir, þá var ég úti í Pólandi og bara strákar í pólska liðinu skilur bara vá, wow, þetta er flott hjá íslensku liði að slá þá út og líka vel drillaðir og svona. Nei, og tölum svona heppni og góði löngu boltanum og svona. Nei, já, og svo er líka það skilur. Þeir spila skemmtilega og flott fótbolta, þannig að það er bara auðvitað eins og ég segi, ég vona að Valur verði nú fyrsta liði sem að komist í þetta, en þá er bara því betur sem íslensku liðinum gengur og því betur er það fyrir íslenskan fótbolta. En að því ég veit að þessi spurning er ekki einna inni í kvöld, að þá verði ég að spyrja, þú veit náttúrulega ekki að vera að segja nákvæmlega hvaða liðið það voru, en þú veist, hvað heyrðir í mörgur liðum svona alvarlega, þú veist, hvað kom mikið til greina? Ég talaði við þegar ég kom heim, þá fór ég fund með Val, ég fór fund með Breiðablík, ég fór fund með FA og Víking. Já. Káringar eru greinlega með eitthvað villast númer, þannig að þeir höfðu ekki saman. Nei, það er bara eða öllu peningur sínum eitthvað færing, sko. Já, já, greinlega þeir kláruðu þetta, kláruðu gistur og það. Þú með yfirdráttu þennar, sko. Og þannig að valdur þú sérst útráðsni fjóruliðin bara besta samningin eða hvernig var það? Já, sko, það voru, ég ætla nú ekki að gefa allt upp hérna, en þú veist, það voru önnulið sem voru bara með mjög líka samninga. Og það hefði ekki verið mikill munur á því að ég hef val eða annað. Okay. En eins og ég segi, þá fannst mér bara konceptið við Val er að vinna og ég vill koma til Íslands og ég vill vinna. Og ég vill líka hafa fyrir því og mér er gaman að koma inn í skilur sérstaklega að Valur var að lenda í 5. seti að koma inn og vera að reyna að vera partur af því, að breyta því og verða Íslandsmeistari eða bikarmeistari eða Íslandsmeistari. Já, en nú erum við blikar ekki þekkti verið. Spurðu bara, ég finn að þú ert að reyna þú þarf að fara fram í þessu spurningu sem þú vilt spurja, hvort er fara með þetta? Nei, ok, þú veist, ok, við blikarum heldur ekki þekkti fyrir að vinna málum, skilur við? Nei. Þú veist, hvað var það sem af hverju valdur fæk að var þetta eru blikar? Þetta var eiginlega bara, eins og ég var að segja, sko, að þá fannst mér svona eins og ég segi, blikarnir líta mjög vel út, eru með mjög góða mannskap og eru með mjög góðan þjálfara og spila góðan fótbolta og svona og ég vissi að vita mála þeim vanta framherja og þannig að hefðaleg verið gaman að fara þangað. Samanlega. En hérna, það var bara eitthvað sem að, bara við allt hinum einn sem að heillaði mig betur og hérna, já, það var eitthvað meginn bara svona bara klúppurinn skilur við. Já, já. Að þú veist. Alla Heimir Guðjóns líka er, ef við tökum það samt bæði, Heimir Guðjóns, veist, Óskar Hrafn, varst að tala við þjálfarana, varst að tala við stjórnina eða? Ég var alltaf búin að æfa með Val já. Í fyrra. Og þannig ég þekkti inn á Heimi og ég var alveg að æfa öruglega í 4, 5, 6 vikur eða eitthvað svoleiðis og mér finnst hann mjög skemmtilegur og góðu þjálfari og hérna, en ég talaði líka mjög mikið með Óskar og mjög skemmtilega pælingar um honum líka, en veist, þetta er bara mismunandi þjálfarar og bara eins og gengur að gerist, sko. Algjörlega. Erum að fara að sjá því nýjunni sumar? Eitthvað í tíunni eða blöðu kanti? Ég veit ekki alveg nákvæmlega. Hvað vilt þú? Ef þú verður bara þjálfari, Vals? Þá myndi ég setja sjálfa mig í free roll, ekki að fara í vörn og bara að segja, nei. Þá myndi ég hafa mig í svona 10 hluturkinu. Já, ok. Fyrir aftar Patrik. Já, það væri svona mín draumastaða.
og vera fyrir aftan hann og vinna raunin bara með honum að þú veist ekkit þú veist, til dæmis ef ég að pressa upp eða eitthvað skilur og þá getur hann farið niður fyrir mig eða hann fyrir upp og ég finn niður fyrir hann og bara svona ekkit eitthvað svona sérstök stað að bara vinna saman sko. Ok, ekki Algjörða, næst að hreyfilsmenn okkar besti menn þeir þeir elska góðan iðina sko og þeir vilja bara vita hvernig lífið í byggingabransan það erfitt Það ekki það Já, ég með hér að fara út hérna hvað mínus þrjár í fyrramáli og vindur og enn einn lægðin held ég Þannig að ég bara að fara að klæða mig vel og tilbúið með hamar og nagla Þetta hvernig að koma heim í íslenska kuldan, loksins? Þetta ekkert spes Þetta held ég verra heldur en ég með myndi sko að menn tala að vísu að þetta sé hérna eitthvað vesti febrúar í mörg ár. Það bara að DSFU sko. Það bara alltaf eins við mér. Er alltaf vondur febrúar. Já, það bara, já. Já, við vorum einmitt að tala að ég og konan og hérna hvað veðrið miklu leiðilega heldur okkur myndi sko. Ég líka kannski bara svona vitlu, en hvaða mánuð myndi þið halda að vera kaldastur? Bara þessi janúar febr að því að þú ertu að spurja allir sem mars Já, það febrúar sko en þú veist að þú hugsa alltaf bara desember svo kaldur janúar febrúar svo seint á árinu mars næstur ég held að mars verður bara sem í sumar Já, það mars mér líður svona eins mars að þá sem við komum svona inn í sumarið mitt Já, akkurat Ég held að þetta var eitthvað svona trick question Þetta var trick question en ég leka ykkur anni jæja Kemi elska fátt mér góðan glussa og vil aðeins ræða HM 2014 Hvað eiginlega með merka sponsa? Nóðum marga. ein spurning á sponsa? Cirka. Já, svona. Annars væri þetta bara nokkuð lífið á Ok. Já, og þú velur sem að bandaríska landsliði fram yfir að íslenska á þessum tíma. Ef við fyrir bara aðeins yfir aðdraðandan, náttúrulega, þetta er stór punktur í þínu ferli. Já. Var þetta eitthvað sem búin að hugsa lengi hvernig komið þetta upp? Nei, sko... Ég man ekki alveg nákvæmlega allt skilur allt sem að gerist og öll símtöl og svona en allt í einu þá fæ ég mist kól frá einhverju þýsku númeri ég man ekki einhverju númeri og ég svara ekki og hlusta á hérna hvað heitir þetta, Simpson og hlusta á það og þá var það Jörgen Klinsmann þjálfari Bandaríska landsliðsins hef mikið áhuga að fá þig, bla bla bla, þannig að ég hringi umbásmanninum bara Ert þú að fókja mér eða, veist Já, er það símat? Já, ég held bara að það var eitthvað djók, skilur Og það hefur örgulega verið bara í lok 2012 Ég man ekki nákvæmlega allar tímalinn á þessu En þá fór það eitthvað með bara svona fyrsta stað að ég gæti spila fyrir Bandaríkin Þú veist, ég hafði aldrei pælt í því, ég var alltaf með vegabréf að ég fæðist í Bandaríkjunum og meðal annars þegar ég fyrir til EMG og svona þú veist að þá mjög gott að hafa bandarísku vegabréfum alltaf að fara í skóla og þar og svona og hérna þannig að mamma og pabbi þau heldur því alltaf fyrir mig og þá fyrir þetta símtal hafði ég aldrei paldið að fara í bandarískjóðsli síðan kom þetta og þá allt í henni var þetta svona einhver ákvörðum sem ég þarf að taka Varst að horfa í þú náttúrulega, svo ertu með Jósi Altidór, þarna í Aseta, sem er í keppni við þig upp á strækjurinn í Bandaríkjunum varstu svona veg og meta möguleikana henni á startinu hverju voru helstu þættirni sem varstu að horfa í þegar á valdir nei, sko þessum tíma þá finnst mér ég bara að vera bestur í heimi sko. Þú varst að raðið minn já, þú veist að hugsa ég bara ef ég er að fara í Bandaríkjunum eða íslenska, ég var að fara að byrja inn á hvort sem ég er sko. Og það var aldrei einhver hugsun að ég var eitthvað að velja með landslið hvort væri lélegra eða betra eða eitthvað svoleiðis. Það var bara eitthvað megin bara svona svipaði faktor og ég segi þér á þann með, þú veist, ævintýra gjarn og prófa eitthvað svona sem að kannski allir hefði ekkit prófað og þú veist, ég man alltaf að ég hugsa þú veist, það væri að fara í íslensk landslið ég þekkti, og búin að vera í 21 og þekkti mjög marga í landsliðinu margir af strákum góðu vinir mér ennþá í dag það hefði bara verið svona allt normal einhvern veginn hefði bara verið einhvern veginn svona já þú veist, þú átt bara að gera þetta þetta er bara planið þitt og þú gerir þetta bara kynnist þessum, ef þessi þekkti allar þessi gauður og bara verður með þeim næstu 10 árin eða eitthvað
og bara vera svona eðlilegt og mér, viðst, ég var einhvern veginn ekki til viðst, mér langaði bara að prófa eitthvað annað og þetta var eitthvað svo fjarstæðukennt fyrir mér að, og eitthvað spennandi þannig að ég bara miljón með svona litli faktora sem að kikku inn í og svo náttúrulega auðvitað líka á þeim tíma sko að komast á stórmót að það var bara eitt ár í HM hana. Ísland voru reyndar alveg líklega töpuð playoff minni með á móti Króatíu en Bandaríkin voru svona nokkuð safe á að fara á HM þannig að þetta var svona líka pæling skilur að fara þanga og komast á HM Já og líka bara mikil uppsveifla í þessu bandaríska liði þarna og stór markaður líka upp á líka... fjárhagslega skilur Já, já, það var náttúrulega rísa markaður og eiginlega svona eftir á svona sem mér eldri sé ég hvað í rauninni hefði verið hægt að komast að miklum tekjum Já. Ef ég hefði ekki kannski lent í meðslum og svona sko. Ekki það ég sé að líka mér við Kristján Pulisic tölvöld betur en ég og svona en þú veist, þessi samningar sem hann að gera þetta ekki einhverju, þú veist, 5.000 kall og innleiksnóta sko Nei. Þannig að Ekki í listan að messa hann með það? Nei, hann pottið til í það, sko. Já, pottið, sko, ekki lofaði því, sko. Já. Nei, en jú, veist, auðvitað, það hefði verið spennandi, skilur, ef landslýsferillin hefði náði endast aðeins lengur. Varstu ekki búin að hendi eitthvað hann sé lett í lana áður hún að meðsla hreinan hrjáur eða hana? Nei, eins og sérði þá ekki með mikla róta en þótt að í dag, sko. Ég er ímyndaði hvernig ég var þegar ég var sko 23 ára, sko. Ég var bara eins og hókanum góð skröðan, ekki góð sér lett. Nei, þetta er líka sín í rækjum síðan, sko. Hana. Ég var ekki skemmtilegur hann þegar sér lett, sko. Eða sko, kannski geta haldið babyface lookinu, það er kannski gott fyrir þá. Já, það verður fullskast alltaf að öllusingur bara en þú veist fólk gerði mikið mál úr sem skiptum á sínum tíma Já Vóðu þetta þungt á þér? Nei Ekki neitt sko Þetta var náttúrulega aðeins erfiðar kannski fyrir fjölskyldu og svoleiðis en síðan var líka ég veit ekki hvernig ég man ekki hvernig það var nákvæmlega þetta hvernig var 2013 Já Var, þú veist, social media eitthvað rosalega stórt þá eða Því maður var alveg eitthvað skilur við, en... Ekki eins og það er í dag, sko? Nei, ekki eins og það er í dag, en... Ég veist, kannski þetta væri eitthvað verra í dag, sko, en þannig var ég náttúrulega bara, svo sé, 22-23 ára eitthvað, var bara ungur og vitleis og gæti ekki verið meira sama hvað eitthvað Pétur eða Páll var að skrifa um mig á einhverju kommentakerfi á Íslandi, sko. Já. Þótt að sé reyndar ennþá núna þegar ég þrítugur, sko, að Það kom einhverja fréttir og svona hvað er verið að skrifa um þennan Íslending? Útlending, hvað er verið að skrifa um þennan Amerikana? En var ekki Tómas Tómas spurningu hann, Leifur? Jú, já, Tómas Tómas vildi rósaði hvað að tala góða íslensku við að vera bandarísku, sko. Já, ég ætla að vera ósammálunum, sko, því að mér finnst ég mynd ekki tala, mér finnst Rasmus sem er mér í val, sem er Dani, talar hann betri íslensku en ég, sko. Já, hann kennir einmitt í háskóla alvöru káur ykkur. Já. Nei. En hérna, já, það er bónusspurning. En það er spóns líka það? Nei, reyndar ekki, hún er frí í þessi. Nú, það er ekki bónus fyrir þetta ekki, þetta er bara bónusspurning. Við skulum hafa hann í bóði. Við erum nóg mikst í þaralum. Hafa hann í bóði kölska. Já, ok. Gæðu við ekki ekki að veit. En ef þú stillir upp fæfa sætliði með sjálfur, bæði bandarísku og íslensku. Sérst, fjórir aðrir. Mm-hmm. Eitt lið. Nei, tvö lið. Tvö lið. Sem ég hef, nei. Já, sem þú spilar í báðum liðum. Ok, en verði ég að hafa að spila með þessum Íslendingum? Nei. Bandaríkjamanum? Nei. Og þetta er í dag? Já, og þú ert í ópið hérna. Það er eitthvað í dag, sko. Nei, má vera all time bara. All time? Já. Ok, all time frá það ég byrja að horfa, þú veist, ég þekki ekki þannig að Áske Sigurvin svo. Nei. Og það var vantalega, shit, hvað er þetta að koma mér? Ég er ekki góður í vörð, sko. Í five aside, ég get nú eld manni minn eitthvað. Eiður Smári, mm-hmm. íslenska, byrjum við því. Eiður Smári Átó. Gylfi Átó. Mm-hmm. Þá erum komið þrjá. Ég kemist ekki í liðið, sko. Þú mátt þjálfa að öskra það, sko, eða vilt. Nei, höfum við með. Já. Gylfi
þurfum sko varnamenn og ég fæfa sæt sko ég verða velið Guðlu Viktor að það er svona besti vinur minn sko okay. og hann er standið sér best af Íslendingum í dag þá eru fjórir hann kom einn varnamann með þrjá sko ég ætla hann svona sexa en ég ætla að hafa hann í hafsendin og vantar mér eitthvað góðan sko varnamann þá verði ég að ég var ætla að hafa þú herra mann reyða svona regla. Já, hafa eitthvað svona vel geðvikan okay. sem að hinir væri bara hrætti við sko og myndi bara vinna allt, sópa allt þannig fyrir aftan rétta eið boltan hann skorar var ekki hlut með hann bandariska það væri ég þekki náttúrulega ekki einhver varna með hann Pulisic klálega mm-hmm. Ég þá væntanlega líka. Já. Sjálfsvið. Ég púli sig. Er Landon hana? Nei. Dempsey væri hana. Já, Dempsey. Var hann góður maður? Nei, hann er dóttin út. Ha? Hann er ekki með. Nú, ok. Ég ætla að hafa allt í dór. Ok. Af því að hann væri bara svo tankurinn frammi. Mm-hmm. Myndi bara skíla öllu og myndi alltaf bara láta hann fá boltan og hann myndi svona posta upp skílur. Hvernig var ég komið? Púli sig. Ég, allt í dór, vantar. Það er ég að vera varmar, velja markmann. Þetta er ekki með markmannum. Nei, nei. Og gott að það er margir bandarska markmann, sko. Tim Howard var nú reyndar. Já, veist, ég hefði valið hann í markið, sko. Hafsend myndi ég velja John Brooks. Við þið hver er það? Nei. Hann er í Wolfsburg í dag. Ógeislega góður. Svo að miðjunni myndi ég taka örglega taka McKennie, Juventus. Já. Hann er öblur líka. Mjög öblur. Besta McKennie. Já. Nei, hann er dóttun út. Hann er dóttun út. Ég tek Tyler Adams, hann er í Red Bull Leipzig, RB Leipzig. Ok. Vinnu hestur. Ok. Algjörlega. Ef við skiptum okkur aðeins yfir í Bundesliga, ef fyrir mig Werder Bremen. Þetta er, við gefum okkur að þetta sé kannski stærsti samningur sem þú hefur tekið á fellinum. Já. Og þú endar á að spila 28 leiki, skora 4 mörk. Sem er líklega aðeins undir þeir markmiðum sem hún setti þér þegar hún komast í klúbin. Mm. Var þetta meisti? Já, sko, ég var náttúrulega meittur í, sko, ég var hann í 4 ár. Var meittur í eiginlega 2 ár og 10 mánuði. Mm-hmm. Og þetta var eiginlega bara hræðilegur tími, sko. Eða, sko, þetta var skemmtilegur tími upp og það að vera komin loksins í svona eina stæðstu deildunum og rís klúppur og allt svoleiðis en bara meiðslinn og síðan lendi ég í einu nægilega einu góðu ári hana og það er eiginlega ár sem ég er með þjálfara sem ég lendi upp á kant við og spila nánast ekki neitt og síðan eru hinn áriðinu bara það er meittur, kemur tilbaka spila 1-2 leiki, 3-4 kannski meiðist aftur og næjaldrinu rýtma. Þú veist, eins og þegar ég kem þangað og ég meiðist eftir, ég spila ykkur 6 leiki eða eitthvað, þá meiðist ég 1 ár. Kem tilbaka, fyrsti leikurinn er á Allianz Arena, fyrsti leikur tímabilsins, fyrsti leikur minn í 11 mánuði og móti bæmun hérna 2-6-0. Skemmtileg byrð. eftir þegar að vera meittur í 1 ár. Og þá næg ég einhverjum 3-4 leikjum, þá kemur þessi þjálfari, ég lendum upp á kant við hann og síðan verið hann loksins rekin eftir tæplega ára eða eitthvað og þá byrja ég að spila hjá 9 þjálfara, meði mig, kemur tilbaka, spila aftur hjá 5 þjálfara, spila einhverja 5-6 leiki, meðist þá í ár, kemur tilbaka og næg að spila einhverja 2-3 leiki eitthvað, þá rennur bara saman einhvern út. Já. Af því að fengum Gumma Tóta til okkur um daginn og hann var að tala hann var aðeins að rífa niður þessa glansmynd sem að menn hafa að atvinnumann lífinu. Mm-hmm. Þetta sé ekki dansarósum eins og þú talaðir um. Mm-hmm. Hversu erfitt bara, ef við förum aðeins yfir það, að vera svona mikið meittur, vitum þetta hvað þú getur? Mm-hmm. Það var mjög erfitt að vera meittur, en sko, þegar ég var meittur þá ertu eitthvað meginn, ég lendi í svolítið leiðilegu meiðslum, ég lendi fyrst í svona nára mjaðmarvesinni að þá var ég meittur, var kannski frá í 2 mánuði og þá voru þið bara ok, þú veist, þú byrjar að spila í 2 mánuði, síðan þegar ég er alveg að koma tilbaka, er alveg að bara vera fitt aftur, að þá bara svona rífur þetta upp aftur. Þannig ég enda í rauninni að
þetta er ekki eitthvað svona krossbandslit sem ég veit bara ég klára eftir 9 mánuði eða 10 mánuði eða eitthvað. Þetta var alltaf svona kannski 3-4-5 vikur og séðan bara alltaf aftur. Þannig ég vissi, þannig að þetta var alveg svolítið þreytt í lokin, þetta var alveg svona, þú veist, er ég að fara að geta að spila fótbolt eða ekki. Mm-hmm. En það var eiginlega auðveldara að vera middur, heldur en að vera heill og vera með þjálfara, þetta var ekki þjálfara, þetta var mér að kenna líka, en að fá ekki að spila. Mm-hmm. Að vera heill og fá ekki að spila, og ég var að æfa og var að æfa með gaurum sem að mér fannst ég bara að vera 10 sinnum betri og er og var betri en þeir voru að fá að spila en ekki ég. Það var eiginlega miklu erfiðara heldur en að vera meiddur, sko. Algjörlega. Þarna, aha menn, þeir eru að pæla, er einhver möguleiki að spila aftur bandaríkjalandsliði? Er ekki gamla klisjan að segja, þú veist, aldrei að segja aldrei, en já, ég myndi nú ekki reikna með því, sko, að vera komin til Íslands og vera að spila í bestu deildinni. Bestu deildinni, já, mann til halda hann til auka líkurnar. Reyndar besta deildin, en hérna, ég myndi ekki reikna með því að það sé að fara að gerast, sko. Nei. Það er leikmaður í Norvits, sem já. Er framherji, sem að er að starta í Premier League, sem já. Er ekki í landsliðinu, sko. Nei. Þannig að það er svona svolítið skrítið. En er það besta deildin? já, þess, ef við förum út í að þannig að þá... Já, fullan séns, greinlega. Já, algjörlega. Bari og Mosamenn, þeir vilja bara vita besti þjálfari sem áttu ferlinum félagsliða og landsliða. Besti þjálfari sem ég haft á ferlinum sem þá bara fótbolta þjálfari eða... Já. Ég myndi segja Florian Kofeld sem okay. var þjálfari minn í Bremen. Já. Hann er núna þjálfari í Wolfsburg. Já. Hann því við örugglega ekkert hver þetta er sko hann er svona hann var ungur þegar hann var að taka við Bremen og var sem sagt aðalþjálfarinn rekinn og hann var í varaliðinu og mjög bara svona taktikal og góður þjálfari góður maður líka mhm það er rosalega mikilvægt og vesti þjálfarinn að segja þessum sem ég lengt upp á kant við í Verði Bremen Alex Núri já, eða þú veist vesti, það var ekkert bara það var náttúrulega bara mér að kenna líka sko þannig að já, segja það kannski ok, Alex Núri og landslið vesti og besti já, ég var bara með einn þannig að fær hann þá báða Nei, veist, ég vil fá líka eitthvað svona. Nei, mér varst Jörgen hann náttúrulega þjálfur Milansliðinu og mér varst hann vera mjög góður sko. Mm-hmm. Sérstakur gæ og get ímyndað mér ef ég væri svona einn af þessum eldri mönnum í liðinu þegar hann var að koma, það hefur svolítið erfitt fyrir þá aðlast mm-hmm. eins og bara til dæmis að þá í hver einstu borg sem við fórum í að þá svona vildi hann alltaf að við myndum einhvern veginn á að bónda við borgina. Já. Þessu, fórum til þessi Boston einhvern tímann og þá kom einhver maður sem að survivaði Boston bombing marathonið. Já, einmitt. Þessu, með eina löpp og kom og held fyrirlestu fyrir okkur. Já. Og þú veist, vildi fá svona patriotic, þú veist, að það væri meir en að segja að spila fyrir bandaríkin. Fórum einhvern veginn til Dallas, minni mig. Þá var... kom einhver svona conspiracy theorist með John F. Kennedy drápið, tók okkur í sko, 2 tíma fundið eitthva og bara eftir hennar fund sko það var ekki séns að ég trúi að þú veist að hann hafi verið drepin eins og hann var drepin sko og, veist, hann var með alls konar kenningar sko að það bara fullt að veist, einhver tíma hann sofa við í og látum við sofa í og mann ekki veit hvernig vorum að fara að spila og látum við sofa í svona súrefnistjaldi inn í herbyggi það var svona mikið að sérstökum hlutum og svona maturinn og var kokkur frá Þýskalandi sem komast snitsil alla dag neða, mjög gott mataræð og eftir hverjanast æfingu til dæmis og varstu bara þvingaður að fara í 8 mjöna ísbað og það var bara svona, hann var með sín á hluti og það var bara, þú veist, gerðu þetta ef þú gerir þetta ekki, þá bara ferði ekki að spila já Það verður bara ekki valinn. Voru það reða saman bara þýskunni eða?
Ég var ekki alveg komin inn í þýskuna þegar ég var með hann en en í dag hans. Já, ég svona kannski svipa á íslensk svona, bara barnamál sko. já, ég trúi því ekki. en já, ok. Gold Cup, við tókum fjóra setið þar. Já. Töpum við vítismenginni. Já. Ég skoraði mínum við því. Já, það er fröldu, það er fröldu. Taka kepa í kennslum. Þetta var versta víti sem ég sé. Þeir áttu að labba upp á punktinum og allt er undir. Sko, ég skipti einhvern tímann um stíl svona í vítaspinnum. Ég klúraði tveim vítaspinnum á fjárða millibili. Klúraði þegar ég var í Hollandi og klúraði í undanúrslitum í bikar á móti Ajax. Shit. Það var ekki skemmtilega tilfinning. Það var hérna, man vel eftir þessu að þá voru að spila um Ajax. Við fáum víti í fyrir áleik, þeir fór rautt spjald. Ég klúra vítinu, 0-0 í hálfleik, svona stöppum við stálinu, skilur ok, venni manni færri við fyrir út og klárum leikinn. Mínúti 46, fær hægri bakunum okkar annakur á spjaldi sitt, rautt spjald. Þeir fá aukastmyndi frá 35 metrum, Lasse Sjöni tekur aukastmyndi og setur hann í Samuel og þeir vinna 1-0. Ég svaf ekki vel þessa nótt sko. Nei. En þú veist, að labba upp á punktinum, er það bara, ok. Ertu búin að velja þér hótt bara þú eru labbar, til dæmis? Þetta er mismunandi sko. Ég stundum velja mér hótt, stundum reyni að fylgjast með markmannum, stundum bara skipti hug bara þegar ég að hlaupa sko. Mm-hmm. Þessi stíl sem að koma meira og meira inn núna, það sem að þú skokkar upp boltanum, hikar og velu þér. Jorginho stæl. Jorginho stæl, Albert. Vinnur mín landsliðinu, hann segir að hann geti ekki klúra víti svona. Nei, hann er samt búin klúra víti. Já, já en hérna, ef við byrjum á stílum þínum, þú varst með eitt stíl og skiptir í annan. Já, ég var með meira bara svona valdi mér hotn og hérna, og fór síðan bara eftir því. Síðan bara fór ég að reyna að fylgjast með markmannum, svona reyndi svona aðeins að líta svona upp og sjá hvert þeir var að fara og hæja svona á hlaupinu og svona. Já. En síðan bara eitthvað sko, ég held að þetta hafi bara rosalega mikið með sjálfstörst að gera og maður tekur meira og meira eftir því að þegar menn klúra fyrsta vítisminu eða fyrsta klúra í fyrsta skipti já. Þá er þeir gjarnar að klúra aftur já. Eins og Jorginho og félagi eitthvað, hann klúraði ekki hvað fyrstu 20-30, ég veit ekki hvað margir síðan, hvað klúra þrema síðustu 7 eða eitthvað svona skoraði þetta en með hann skipti líka stíl daginn og klúraði líka þannig, það ekki? Já, og Balotelli var líka minni mig, fyrstu 28 inn eða eitthvað. Þetta er eitthvað, ég held að sé bara sjálfstraust, bara, ég er líka, allega gaman að þeirra menn standa á æfingum og er að bombanum upp í Samuel og segja, ég get ekki viti, sko, og síðan, þeirra er allt undir á 90. mínútu, sko, og þá er allt ekkert að fara bombanum upp í Samuel, sko. Nei. Hvernig er þá, eins og bara fyrir því, hvernig er spennust í þeirra að labbara boltanum? Nær það að stilla þig eða ertu bara, er adrenalín á milljón? Nei, ég næ eitthvað meina að stilla mig niður. Ekki spurði mig af hverju eða hvernig og ég klúraði víti þannig í Hollandi og þá tók ég næsta aftur og þú veist, klúraði þér enda líka. En að þá hérna, þá var heldur þessi vítin tekin af mér, sko, þangatlega næsti klúraði. En ég veit ekki, þetta er eitthvað með, maður bara svona, svo fyrir stóra ákvörðin, maður bara reynir eitthvað með að sóna út og taka nokkur andardrætti og já, síðan bara reyna að koma að bolta með neti, sko. Já. Algjörlega. Ætlar það að taka vítinu sem var? Ég veit ekki, við þurfum að ræða málin. Ég held að Patrik taki vítin. Ég hérna, alltaf vona að ég fá að ræna þessu á honum, en það kemur ljós. Barjármenn, messamenn, vilja vita hvað skorum mörgu sem var? Ég er framherji og allt svoleiðis og hef svona verið, já, auðvitað langar mér að skora eins mörg og ég get, en ég hef aldrei verið með eitthvað svona, eitthvað tölur eða markmið að skora. Ég er rosalega mikil vinnir, mér finnst gaman að vinna, ég elska að vinna leiki og ég man alveg eftir því að spila leiki sem við höfum unnið og ég klúra mörgum döðafærum og ég brjálaður eftir leik þótt að við vinnum. En ég menn bara að fer inn í leiki til þess að reyna að spila eins vel við get og til þess að vinna og þannig að ég er ekkit með engin markmið. Nei, ekkit markmið að skora eða leggja upp, bara að reyna að standa mig vel sko. Okay.
kannski svolítið boring svar fyrir ykkur en... Mjög, já en, bara, ég veit ekki af hverju, ég bara hef alltaf verið svona og já, svona markmæðsetningar og svona hafa ekki, ekki verið mín specialtí sko Ok Ok, en ef við tökum, mér langar aðeins að fara aftur inn í aðseta þar sem að bara einhvern veginn það fór allt inn skúraðir Já, þú veist, þú kannski heldur það því skoraði nú á mörkum en ég klúraði nú á færum líka sko Já, þú fekkst bara helling á færum Já, komir í færi Byrjum bara því að því að þú talar líka sjálfstöðstið bara í vítunum Hversu mikilvægt er það fyrir strækir að vera að skora? Já, það er bara Formið Eða sko Fyrir mér er bara sjálfstöðst eitt af mikilvægsta sem þú getur haft í fótbolta og hérna ekkert endilega bara fyrir framherja en þú veist að verða extra mikilvægt fyrir framherja líka að líða bara ekki eins og þeir séu svona svolítið svona önduða gunn þess að ég man til dæmis eftir þegar ég kom í Bremen og lendi einmitt í þjálfarunum hana að þá leið mér til dæmis bara alltaf þegar ég kom inn á eða byrjaði að þá leið mér bara þannig að þegar ég klikka á einni sendingu þá var ég að jæja, nú er ég farin út af eða ég klúraði færi allt fyrir það, þú veist, þegar ég var bæði á Íslandi og í Danmörku og í Hollandi, að þú veist, ef ég klúraði dauðafæri eða klikja á sendingu eða eitthvað svona þá bara veist, skipti mig svo litlu máli að bara þú trúir þig ekki og veist, klúraði kannski þremur dauðafærum og skoraði eitt mark eða eitthvað, að þá var það bara þá vildi ég bara fá boltan aftur og veist, vildi bara frekar klúra öðru færi heldur hann að ekki fá boltan var bara alltaf klár og bara pældi aldrei í þessu Þannig að, og ég fann fyrir þegar ég fótið bremin að þá hérna, eða þegar ég lendi í þessu þannig með þjálfarana, þá fór eitthvað með sjálfstrausti. Og það var svona fyrsta skipti á mínum ferli sem ég upplifi eitthvað með svona sjálfstraust leysi. Þannig að ég myndi segja bara sjálfstraust í fótbol, það bara eitt af mikilvæg sem getur haft, sko. Já, og líka þá greinlega að fá trausti, eða sem njóta traustins. Já, já, en svo til dæmis þegar ég var í Danmörku og þá var ég ungur í AGF og ég held að ég fyrstu 16 leikjónu minni mig. Gæti verið svona 1-2 give or take að ég skoraði ekki mark í þeim en samt byrjaði ég alltaf áfram inn á sko. Og það var bara því ég gerði alla skítavinnuna, ég gerði alla vinnuna sem ég þurfti að gera, lagði kannski upp eitthvað, bjóð til mikið fyrir aðra en svona gerði allt sem ég þurfti að gera nema bara boltið var alltaf stöngin út og þannig að þjálfan hefði öðvöld að geta tekið mig út og setti einhvern annan inn en hann til dæmis bara gaf mér traust þannig að ég svona vann mér inn traustið frá honum Og síðan eftir það þá byrjaði ég að skora og þá hérna var þetta einhvern veginn bara fór einhvern veginn aldrei aftur. Finnst þér utanvallar eins og til dæmis þarna í Bremen það sem að og það var líka fannst þú upplifa meira kannski ef ég klúraði þessu þá er næstum að þetta er ekki bara 9-5 það sem út á lyklaborðinu og síðan bara ég klúraði skoti og ég bara gerði einhver mistök þegar ég sendi einhver tölvupóst og síðan held ég bara áfram. Það er einhver að stökkva í sætið eins og Gummi orðaði það. Já. Það er svo mikil samkeppni. Var það erfiðara utanvalla til dæmis með að mynda vini og tengsl og svona að upplösa harðara samkeppni? Hvað þá að það er upplega frekar þarna þegar var verið þegar varst að bítast fyrir sætinu versus það þegar varst eins og í bara aðseta eða annars staðar það sem varst að ræða minn, skilur? Nei, í raunin ekki, af því að þú veist, í raunin er þetta allstaðar bara alveg eins, sko. Þetta er bara dogfight, er það ekki? Jú, og bara alltaf, og þetta er bara konstant pressa alltaf á þér, og það verður alltaf meira og meira, það var kannski, ég var búin að vinna mig bara meira inn í til dæmis Alkmaar. Mm-hmm. Þú veist, kannski, í Alkmaar var ég kannski búin að skora, hefði ég, 6 mark eftir 10 leiki eða eitthvað, og þannig ef ég fór í gegnum 2 leiki að hans að skora, og þá bara vissu þeir ok, hann er bara að fara að skora í næsta leik skilur mm-hmm. og þá bara, það gerðist og með að við kannski í Bremen að þá segjum kannski bara ef ég er 100% og framherinn kannski Alkmaar er 90% mm-hmm. eða þú veist svona geturlega séð eða eitthvað svo leis að getan, munurinn er kannski segjum bara 10% en í Bremen var það þannig að ef ég var bara 100% að gæðin sem var þá eftir mér í rauðinni hann er bara 99% skilur mm-hmm. og þá kemur kannski bara formi og kikkar inn og segjum bara ég dett út í 2 leiki hann fær að byrja inn á í 2 leiki skora 2 mörg eða skora 1 mark við vinnum, þá er ég bara út Já. Nema þá eða ég hef búin að vinna mér þetta inn skilur það var eins og horfir á Lewandowski, ef hann fyrir gegnum 3 leiki núna að hans að skora, hann aldrei að dettur liðin Nei, áfraka bara
en þú veist, þú bara vinnur þér inn á hverju statjú sama hvar þú ert og bara hver sem þú ert þú, ef þú stendur þig og vinnur þér inn fyrir þínu þá farðu það tilbaka en þegar þú ert svona vinnaði inn í þetta þá skalstu verið tilbúin að taka tækifæri þegar það gefst sko. Hvað leiði best? Í atnur með sko Já. Ég myndi segja það örgulega í Danmörku fyrsta leiðinu Gef. Já. Að þá var þetta miklu meira Þurftur, bara, varstu sænaður inn sem náttúrulega strækari að þurftur? Neini, þetta var bara boltasæki bara. Já, bara basically, sko, það var ekki margir sem að höfðu trú á því að ég hefði endað það sem að ég endaði, sko. Já. Ég myndi segja mér að liði best þar að því að þar var þetta meira bara svona ástriða fyrir fótbolta og ekki skilur vinna mín. Að þú veist, ég held að ég hafði ekki lifað á kannski svona útborgu launum kannski svona 150 skall á mánuði og menn halda mitt skilur alltaf að atvinnu mennskan sé Það að pumpa tölunum upp, dóttir þið, sko Já, líka einn heima, þið sjáu það Já, Arni Jóti líma Já, hann búið að pumpa hann svolítið upp líka en að þú veist að þá veist, var bara að skýta launum og ég var bara í fótbolta að því ég elska að vera í fótbolta og En vissir ungu, þetta væri stökkpallur eða hvað? Já, þú veist, draumunum var alltaf að fara lengra, skilur og veist, þegar ég var búin að vera þannig í kannski 3-4 mánuði þá var ég bara, ok, veist, ég er bara einn að bestu hér ég ætla bara að koma lengra sama þegar ég var komin í aðset að byrja vel þar var alltaf að skora þá bara, ok, ég get ekki betra að komast næst síðan þegar ég var komin til Bremen ég man ég hugsa þetta er 3 vikur ég æfa hann í Bremen, ég bara, shit, þessi gæði ekki neitt ég bara að fara að taka 1, max 2 ár hérna og síðan ég bara að fara í Dortmund eða í Bremen líka þannig var bara hugafæri á þessum tíma og ég held að mér hafði liða best þannig að því að þú veist það var bara voru einhver ábyrðir voru, veist, var ekki ég veit ekki hvað það var en það var bara einhvern megin þú veist var svolítið svona íslensk stemming það var bara gaman í klefanum og ekki eins mikil alvara en þú veist síðan veist, komið til Hollands og komið til var ég komið til Þýskalands að þá erfitt til að myndast vini þú veist, það er alltaf, við erum kannski bestu vini í klefanum, síðan bara kemur næsti gluggi og þá er þú farin eða ég farin og ég held að það veri eitt og eða kannski 3-4 gluggar eftir ég fór frá allmar, voru allir sem ég var með í byrjunarliðinu farnir það sem ekki velta í öllum sem liðum þannig að já, ég er í AGF Hvað gerir þú þegar þú ekki að spila fótbolta? Nún í dag er ég að sjá bönnum mín bara og skáka Ég geti logið því, sko. en þú hefur vantlega haft alveg tölur á tíma í atvinnumennskunum, bara yfir ferilinn. Já, svona... ég, sko, ef við erum að tala um bara þeirra svona áður en að börnin kom og svona, þá var það eiginlega bara PlayStation. Já. PlayStation og svona undanfærin ár Counter-Strike. Ertu góður eða? Nei, já. Þú notar orðið mellu færið áðan, sko, í skákinni. Já, og fer, hendar, já. Það ránir núna. Má ekki segja það. Nei, helst ekki, ok, já. Okay, er það búið að lóta? Hvað er það út eftir? Já. Ok, hvað er það út eða? Ok, þá hérna. Halda áfram samt. Þetta var hans og ekki þín samt, það er ekki lókur, sko. Hvað segjum að miðlungsfær? Já. Ef ég geti sagt það? Já. Tekir þetta tilbaka, það var alltaf. Hart orðað þjómar. Samlega. Já, má, fyrir. Sér þetta á hesturinn að útrið hefum, sko. Þú kannt ekki að fara bak, sko. En hefur eitthvað, fyrst þú minnist það á PlayStation, hefur þú verið að rífa, já, öskur í kottana yfir FIFA-reitinginu eitthvað svolítið? Æsaðu yfir því? Nei, ég hef aldrei verið í FIFA, sko. Ha? Nei. Hvað er hæsta FIFA-reitingið? Þú veit lítur að veita það. Nei. Ég ætla ekki skapna á 77. Ég, sko, Aldrei verið í FIFA, það mest. Nei, þú veist, ég alveg spila, skilur þegar við vinir hittumst eitthvað og fáum einhver pítsu frá Dominos og... Prófaði FIFA 18. Og bjór, og þá, hérna, þá hefur alveg, ég alveg tekið nokkra leiki, sko. Já. En alltaf þegar ég, sko, ástæðan fyrir ég byrja í PlayStation og tölvuspilir enn í general var bara að halda kontakti við vinina. Að þú veist, ég var mikið einn úti... og spila töluleiki með 3-4-5 vinum mínum frá Íslandi að þetta var eiginlega bara þannig sem við heldum svona góðu kontakti sko Þú ert með skemmtilega tölu í dag, getur sagt þetta? Í dag? Já Hvað er með? Það er 69 Það er ekki bara frekar gott með að vera komin til Íslands Jú, það er bara Peak rating er
74, ekki það? Jú, þannig að dansa við gullkorti, sko, alveg við það. Já. Ég er aldrei ekki... ekki að taka eitthvað svona að lesa kortið mitt og vera brjálaður yfir öllu eins og það allir þessi gæra. Jú, nákvæmlega, tökum það kontent. Við skiltum gert að finnst ég með það fyrir frammi. Eða, ég veit ekki hvað er gott og hvað er slæmt, sko. Ok. Eða ég gerum að greið fyrir 100 mentala best. Já. Segjum að 74 á sér kannski plus minus fjórir og við tökum silvurkortið þetta 74 eða myndi bara giska á statsöður. Byrjum að pace. 0 upp í 100 78 Spot on! Segist ekki spila FIFA Ég veit þetta allt maður. Hvað er maður næsta? Ok, shooting 68 68 Það er alveg verið disrespect Ég vil frekar fara undir yfir, sko. Sko, þetta stendur ekki en weak foot, stjörnur 0 upp í 5 eða 1 upp í 5 Þrjár. Já, örglega. Ég veit ekki svo, ég bara aftur því þetta fitmat, sko. Okay, ég var að reikna með tölunum, sko, weak foot, þannig ég segja fjórar. Passing? Ég gerum ekki grein fyrir þessu, sko. Ja, þetta er bara bull okay, þarna, sko. Hvað var reikningi, 74? Já, þeir eru að fara illa með þarna. Ok, í passing? Já. Sjá, þrúból sjá mér það. 53. Nei, 62, já. Ok, það ekki svo slið. Dribbling. 100. ég er ekkit góður í því, sko. 68. Já, 73. Og síðan koma defending og physical, þetta er sem þetta er skemmtilegt. Sko, physical ætti að vera way up there, sko. En defending er hvað, það er 48. 29 Mér sendist það að björdum Og physical Það byrðu ég er mjög physical Því voru ekki alveg vissi hvort þú var að grína þetta ekki Ok, ég var bara að halda þetta þá var ég að grínast Physical, ég ætla að segja það sé svona 56 Já, 60, 60. Wow. Já. Nokkuð spot on, já. En með að þú spila mikið FIFA þá er að skilja leitt og er nokkuð nátt. Sko. Já, síðan færðu, ég langaði bara rétt aðeins að taka Hammarby og Lech Poznan. Þetta er sérstaklega Lech Poznan, þú ferð þetta til Póllands og þú talar að þú sért mikið frá æfintýri. Mm-hmm. Hvernig var? Þarna erum við komin svolítið svona á annan tíma, því að þarna var ég með alveg tilboð frá bara öllum heimshotnum. Sko. Af hverju tókst ekki svo... Vöki mín, eitthvað money move Big money move Sko ég, það var alveg inn í myndinni sko að fara til, þú veist, það var Kína og Japan og Suður-Kórea og Bandaríkin meðal annars en þannig er ég bara komið með þannig var ég komið með stelpu sem var ekki að vera fjagra og strók sem var að fara að fæðast í apríl okay. og ég var ekki að fara að gera þeim það að fara til annarkvort þurfti ég að fara einn til, þú veist, þessar landa og vera einn í eitt ára eða eitthvað og veist, í COVID og okkur svona var ekkit mikið skemmtileg flug á milli staða og svona Nei. Eða þá að fara að láta konunum minna koma kass ólita í eitthvað svona land og eignast bann í bara einhverjum aðstæðin sem að ég heila bara okay. gæti heila ekki bóðið henni upp á okay. og þá var eðlega svona Pólland bara einhvern veginn fyrir valinu, þú veist, það var skemmtilegt múf, stórt lið í nýju landi töluvert núna jákvar bara gagnvart Póllandi núna heldur en ég var áður já. Og bara já, þetta var veist, góður tímar sem enda er enni svolítið leiðilega sko Já, en þú veist, ok, þú segir þetta þú veist, náttúrulega bara, kannski erfið aðstöðu sjálfur með, eins og segir, með kassólita konu og batn og svo framvegis en samt að því sögðu, þú veist hefur verið mögulega ok, hefur verið bara hugsa kesið þá hefur verið mögulega að vala eitthvað annað Já, klála ef ég hefur bara hugsa peningana þá er náttúrulega farið í eitthvað um framöndu löndin sem að bjóða betri samninga mm-hmm. en líka kannski ef ég hefur verið einn þú veist, ef ég hefur bara verið einn Já, einmitt, og bara eftir ekki konu eða ekki bara konu og bönn og þá og
stundum þegar ég segi þetta þá verið kona mín alveg brjálu því hún sér ég að þið farið með þér alltaf hvers sem þú farið eitthvað bla, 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 þá er þetta, þá er þetta bara meira að segja þú veist líka, eins og bara segja mig ég myndi bara að fara til Suður Kóru taka fjárar stelpunum mína og til Suður Kóru ég hefði bara ekki vilja að gera það og þess vegna gerði ég það ekki þannig að ef ég hefði verið einn eða allan að batslaus og þá hefði ákvörðun örugglega verið öðruvísi sko. En ertu alveg lokað fyrir því bara, þú veist, ok, þú komin í val núna, þú veist, það bara season ahead, eða kemur eitthvað money move núna? Káar eða? Já, Hallur Hansson, Hallur Hansson, hann deyr. Nei, þannig að, þú veist, ertu bara búin að loka það, þú ert bara búin að loka hringnum núna? Já, ég er svona svolítið komið þangað að, hérna, ég er ekki að reikna með að neitt sé að fara að gerast og bara byrjaður að undirbúa nýtt líf bara á Íslandi, sko. En hvernig er standið núna, þú veist, bara með að þú veist að ég, maður er búin að heyra oft eitthvað að því að margir segja, já, Aron Jó er góðun, hvað helst það mikið heill, skilur, bla, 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 bla. Þú veist, hvað er það, þú veist, nærð, þú veist, heldur þú náir að spila alla leiki í sumar? Ég vona það. Já. Við náttúrulega tökum árið í fyrra, þá í Póllandi, þá frá janúar, eða hvenær fórið, þegar við fórið í februar til maí eitthvað spila í næstu allaleiki, missi út kannski einn eða eitthvað. Árið þar á undan var ég í Svíþjóð sem ég spila eitthvað 30 plusleiki og síðan tímabilið undan því að þá er ég þarna í þessu vesenni í Bremen og ja. Náttúrulega lendi bara í þremirunni löngum erfiðum meðislum. Þannig að veist, undanfærin ár og veist, líka orðin eldri og byrjar að læra að sjá líkamann betur og svona að ég meina, ef ég fer á æfingu og eða spila á mútið KR og Hallur Hallsson tækla mig í hnéðskilur og ég slít krossbandi eitthvað og þá náttúrulega erfitt að gera eitthvað en ég reikna með því að vera bara þokkalega heill nema ég lendi í einhverjum svona hörku meðslum sko. Já, skrokkurinn bara tíu. Skrokkurinn er bara góður sko, ekki búin að missa kannski einni æfingu þessu ári. Með val, þannig að bara ég í fínum málum, sko. Okay. Segjum að skrokkun heldur bara til fertugs. Sérðu fyrir að spila svo lengi? Já, alveg, sko. Ég hef, eins og við tölum kannski á þannig, þá hef ég, hausinum hefur alltaf bara verið í kringum fótbolta, og ég elska að vera í fótbolta og bara til dæmis í gæri var ég að horfa á leggpostna að spila í pólsku deildinni, bara í þá en þá nokkra vini í liðinu og þannig að ég finn mér einhvern löglegan stað til að horfa á leikinn og veist, horfi á það skilur ég horfi á fótbolta á hverju minnsta degi og hérna það er svo svolítið svona líf mitt þannig að svo lengi sem að skrokkurinn helst heill sem hann mun alveg gera þá hérna hef ég bara gaman að vera fótbolta hvort sem ég verði í bestu deild eða hvort sem að vera næst besta deild eða þriðja besta deild eða hvað sem þetta mun heita þannig þegar ég hætti sko. En hvernig er samt að vera að taka rjúkandi kaffibóllan klugan átta í svartnættinu með negla í mununum með Grétari Sigfinni hann að... Ert þú sjálfur að hafa hann með það? Já, við erum alltaf bara tveir að byggja það, sko. Hvernig finnst þér að prófa... Nei, sko, ég er ekki... Ég geti lýst þegar svona ég... Þú sagði við með á hann, þú eru labbærinninn. Ég er mikill hinn að maður, sagði. Já, það geti hafa verið lígi, sko, ef ég hefði sagt það. Að þá er það flestir sem að þekkja mig og munu hlusta á hann þáttir munu vera sko snúa sér í gröfinni þegar það er þetta sko þegar throughout ferilinn minn að þá eða vantar að skipta peril þá býði bara þangað til að næsti kemur í heimsókn sko og þá verður það gert sko þannig að nei, ég er ekki að byggja mikið með honum sko nei. Það kannski kemur eftir ferilinn algjörlega. En sérðu fyrir skrifstofustarf? Nei, það ger ég ekki. En eins og sé, ég veit bara ekki hvað það tekur við, sko. Ég er mjög gaman að því, ég er búin að vera stundum núna í sjónvarpinu að spjalla fótbolta og svona. Ég er mjög gaman að því. Mér veist, þjálfun verið áhugaverð. Mér finnst bara eitthvað meginn í kringum svona fótboltan og hreyfinguna og umboðsmennskan finnst mér líka vera áhugaverð og náttúrulega búin að vera í sambandi við Agga og Bjarka í fleiri ár þannig að ég veit ekki hvort að þeim hefði gaman að fá mig til starfa eða eitthvað, ég geti
kannski unnið eitthvað með þeim eða, þetta, það er bara allt opið sko. En samt eitthvað og þú þekkir hennar kanamarka og svo framvegði skilur já, maður er spilin í mörgur löndum og þekki mikið af fólki og ég alveg lít á mig þannig að ég hef eitthvað til brunns að bera já, í fótbolta heiminum þannig að þetta er bara vonandi verið eitthvað tengt í sko. Angjörlega þú komst, þú varst aðeins byrjaðar en auðvitað eitthvað í, ætlaðu að segja í pípunum eða? Í pípunum, er einhverja pælingar á borðinu eða? Með það var þetta í fótboltan eða svo nei, eða sko, ég hef alveg blundað í mér að það er svona smá inn þegar ég á æfingum og sérstaklega núna þegar ég komin heim í Val að mér finnst ógæslega gaman að hjálpa litlu strákunum og ungu strákunum og mér finnst mjög gaman að vera í kringu þá og bæði berja þá niður og hjálpa þeim upp sko og hérna finnst eitthvað skemmtilegt við það að ef ég geti hjálpað einhverjum að ná lengra og verða sína atvinnumenni og eitthvað svoleiðis þannig að ég bara aldrei vita sko. Mm-hmm. Ein erfið og opin spurning að þegar við erum komin að setja partinn áttu einhverja bara í fljótu bræði eða maður tugs hana en þetta erfið spurning aftur skemmtilegasta sagan af atvinnumennaferlinum skemmtilegasta sagan af atvinnumennaferlinum þessi erfið er eitthvað fyndið atvik já ég veit að já hvað hafa hann vel erfið bara já vel gert Nei, en þú sko datt, þetta já. Var ekki skemmtileg saga hann eitt svoleið sko, en þetta var bara að því ég var eitthvað búin að undirbúa mig fyrir eitthvað svona skrýtna spurningar og hérna og fór ég að hugsa ég þóli ekki að vera seinn okay. Ég er mjög stundvís já. Og þóli ég ekki þegar aðrir eru seinir en svona ég reyni að láta að pyrra mig ekki en bara gegnum minn fyrir hef ég einu sinni verið seinn mm-hmm. og þá hérna þá var ég Alkmar og þá vorum nýbúin að vinna PSVaf á heimavalli og þá vinnum við þá þeir eru á þeim tíma var sko Mertens og þetta var bara, bara besta liði bara í heimi þarna sko og nýbúin að vinna þá og menn voru orðnir svolítið þreyttir á þjálfurnum okkar og þá svona eftir leikinn ég skora marki leiknum við vinnum og þá var svona farið á okkur svona skrallu og eitthvað og það mæta nýju og ég vakna heimi á mér bara klukka nýju og bara hjarta á miljón og trú ekki að vera setna okkur svona og kem á æfingu og það var vanlega svona allir í klefanum með kaffeteríunni og var bara engin á staðnum og ég var bara, bara eins og ég var í Truman Show sko. Þetta var bara, ég veist ekki hvað var að gera Þessi, ég beið bara eftir allir myndir popp út bara eitthvað og hlæja mér og sekta og okkur svona síðan bara sitja inn í klefa bara just, í 20 minnútur eða eitthvað að ég vissi ekki neitt og var engin á svæðinu engin þjálfari, sjúkurþjálfari ekki neitt og alltaf hennu kemur fyrsti maðurinn í klefa þá var þjálfarin rekin eftir leikinn og það var eina skipti sem ég var seinn og komst engin að því og var ekki sektaður af því að það var bara þjálfarin. Panik ástand í klúbnum af því að þjálfarin var rekin en það skemmtilegt að hann hafi verið rekin eftir sigurleik á móti besta liðinu í deildinni. Já, ok, takk. Stífasti sektarsjóðurinn fællin? Stífasti? Já, þess að bara erfasti, stangasti. Fyndu að segja að það var í Val, sko. Hæ? Hvað er menn að segja? Hvað er að tala um þannig? Það er eiginlega bara allt og ekki neitt, sko. Og svona erfitt að koma staðis að því að Haukur er sektarsjóðstjóri. Fólk já. Er ekki því, sko. Nei, og hann hafa hug bara enn að það sko það kostar einhvern veginn allt sko og maður má aldrei sjá sektinnar því að það kostar að fá að sjá sektinnar sko en það er meira bara svona gaman og skemmtilegt en hérna einu sinni í Bremen þá var ég sektaður 10.000 eurur það var svona stæðsta sekt sem ég fengi wow. Og þá var hérna þá var hann líka reikinn eftir það líka. Ekki fá Aron Jó? Nei, það var þriði leikurinn á tímabilinu og við töpum og tapamóti munnhenglabak, ég fær rautt spjald í leiknum fyrir að ég öskra eitthvað dómaran og hann hélt að ég öskra eitthvað allt annað tungumál og örðuleika grinnlega og hann gaf mér rautt spjald fyrir að segja you fuck referee. You fuck referee? Já, sem er eiginlega setning sko. Nei. Það er mjög skrítið að segja þetta og
og ég var öskra á hann að það var í fucking handball. Það var gæði snerti með hendinni, við vorum að tapa, drullupirrar og ég öskra á dómarinn eða it's a fucking handball. Volta að fá rutt fyrir það. Það var bara aukaspindu skilur og ég var reiður hann, ég bjóst við eitthvað, ég myndi að gefa mig guldspjald og horfi upp eitthvað, fæ rutt spjald. Og síðan fer ég að tala við hann inn í klefa eftir leik og eitthvað og hann var bara eitthvað mest arrogant fíbl bara sem ég tala við sko. Shit. Og undan með allan ég fæ rautt spjald og þá var það náttúrulega hérna hvað sem svona kjánalegt rautt spjald eða eitthvað. Já. Og hann ég fyrir þriggjaleikja bann. Þjálfarinn rekinn eftir leikinn. Og þá kemur semst nýi þjálfarinn inn sem við talum áðan, sem Alex Núri og þá var ég í banni semst fyrstu tvo leikina. Banni var lækkað niður í tvo leiki, þannig að ég í banni fyrstu tvo leikina hjá honum, þannig að ég fekk aldrei break basically hjá honum. Nei. Og þá hérna var ég sektaður af svona KSI þegar Þjóðverja, var ég sektaður 8000 eurur og sektaður sjónum hjá okkur var ég sektaður 2000 eurur. Sí. Það var svolítið, það var skrítið. Áfriðar því að? Við áfriðum, ég fekk 3 leiki og 10000 eurur. Já, en fekkst, þú helst sektinni en... Já, ég fekk 2 leiki og 10000 eurur. Já, frábært. Já, Birkir, ég var að pæla að henda mér hraðspurningar. Já, þetta eru svona, þetta er sko hraða... Já, svona. Þetta eru svona... Hraða rýspurningarnar og svo eru hröðustu spurningarnar. Þetta eru levels, eins og við segjum. Ok. Stærsta lið sem við reynda að fá því, þú náttúrulega tekur Bremen sem fast veldklassi, eins og við segjum. Það sé ekki bara Bremen. Nei, þú verður nú að gefa okkur. Er þetta sögusagnir eða... Já, bara að sem að einhver hefur, þú veist, þú heyrt, sko. Það er svo gígandi, sko, munur á sögusagnum og að eitthvað lið, þú veist, bjóðir samning, sko. En þá með, hérna, með sögusagnir, þá var einhvern tíma þegar ég var í AGF og ákomum sögusagnir um að Arsenal vildi fá mig. Og þú veist, og... Hvernig er þetta? Þá var þegar ég AGF. 2012 eða eitthvað þá var endalega mjög gaman að því sko en ég enda að setja allt marana það var greinilega ekki mikið til í þessu að veginn er glári í ára njú greinilega ekki ok, Arsenal er samt hjút og var þetta bara sögusagnir eða þú veist já, svona sem ég vissi af sko að þá var þetta ekkert meira það nei, ok en ok, sorry ánafústi verður Bremen Voru ykkur önnur liða borðinu sem vonstu að pæli? Nei. Bara Bremen? Ok. Sko, þetta var oft, sko, með mig að ég bað umbúsmenn um að segja mér ekkit frá nema að það væri eitthvað alvarlegt. Já. Og það var svona svipa með þetta Arsenal dæmi. Þetta kom eitthvað tíman á Sky Sports, eitthvað skilur að þeir vildu Jóhansson, en þá var þetta bara eitthvað sögusagnir, skilur og ég nefndi ekki að vera eitthvað að kippa mér upp eða vera spenntir yfir þessu og síðan var aldrei neitt úr þessu. Þannig að þetta var bara svona nánast skilur þegar það komið samningur á borðið að þá vill ég heyra því. Ok. Og það var ekkit, ég var ekkit í samningarviðraðum við starra lið heldur en bara. Nei. Besti leikmaður sem hefur mætt? Ætla að sé ekki Neymar. Mm. Sem ég spila á mótið ekki. Kannski hann alveg? Það er Neymar. Það er Brasili, PSG hann. Hvað sagði hann? Netflix er þetta hann. Hvernig að spila mann tónum? Með landsliðinu. Æfingleikur. Takk. Voru brassanir í gýr eða? Já, við tömum 4-1. Var þetta heima eða úti? Þetta var svona heima og úti. Þegar við spilum í bandarska landsliðinu, þegar við spilum í svona stórborgum, að þá er þetta oft spila í stórborgum sem eru margir aðeilar frá Suður-Ameríku. Já, svona æfingaleikir. Já. Og þú veist, spilum og þá voru örgulega svona 60-70% á vellinum voru fyrir Brasilíu og restið var fyrir Mandarín. Þegar ég var að slíta batskónum, þá var Hóka Bonito og maður var að horfa bara Ronaldo eldri og SMS þegar Ronaldinho bara dripla á tánum hann að inn í klefa. Og það var bara, það virkaði svo góð stemning allar að dansa sambo og eitthvað veisla. En þá, var þessi stemning eða hjá Brössunum, hvort þú tókst eftir því bara? Tók smá eftir því með Firmino, þegar hann var stundum mættur hann og var eitthvað dansandi og skoraði og svona, hann var svolítið svona dansbor í honum, sko. En
Ég var ekkert eitthvað að sneika mér inn í klefan hjá þeim, sko. Ég komst ekki að þessu. En ég verð að spyrja einu, þú veist, að því að við erum að tala aðna, ég ákvað að grípa ekki fram í því að tala taka um svo umræða á hann. Þannig að þegar þú ákvað að velja bandarinska landsliði, þegar þú ert að fara á völlin fyrir bandarinska landsliði, ert að spila bandarinska þjóðsökin, ertu smá svona eitthvað, þetta fittar ekki, eða þú veist fattar þetta svona, þetta eitthvað skrítið, eða skilur hvað við? Já, veist, svona, ég skil ég aðkoma þérna, þú veist, hugsar þetta, eða þú veist? Nei, í raunin ekki, sko. Þetta var alveg skrítið, sko. En ég man líka alveg til þegar ég spilaði fyrir utöðu einslandsliði og íslenski þjóðsöngunum fór í gang í þessar sjö mjöndur sem hann er, sko. Það var líka alveg skrítin tilfinning, sko. Já, ok. En skil alveg gott við, nei, ég ekki það með munaði með liða henni, sko. En Lars er þjálfarið þegar þú tekur við, þegar þú ert að ágæða hvað þú út að gera. Já. Og, já, ekki bara tala þetta treynt, veist, Lars var ekki að peppa þig, eða hvað? Já, sko, ég man eftir þessu að hann, sko, ég man eiginlega meira eftir þessu bara eftir á, sko. Mm-hmm. Að þá, svona, rifið upp að þá velur hann heldur Björn Bergmann Emmeit. Á þeim tíma í staðan fyrir mig. Segir bara hann sé komin miklu lengra. Og ert þú ekki að raða inn þannig? Ég man ekki nákvæmlega. Nei, ok. En sko, ef þú hafði spurt mig á þessum tíma, þá hefði ég sagt líka að Björn Bergmann væri betur en ég, sko, á þessum tíma, því að mér fannst það alveg bara loki svar hjá honum, sko. Mm-hmm. Og hann var líka bara komin lengra í fysík og var stærri og sterkari og hraðari og hann var bara líka geðveikur leikmaður á þessum tíma, sko. Ja. En þetta var ekkit með það, ég var ekki í fílu út í einn eða neitt, sko. Og þetta var ekkit eitthvað, ég ætla ekki að velja Íslanda þegar hann valdi mig í hópinn hann, sko. Það var ekkit ítengt, sko. En hvenær er nákvæmlega, þú veist, ok, þú velur Klinsmann kallaði inn. Sko, ég man eftir því að einhvern tímann var ég valin í íslenska landsliði í hópinn. Mm-hmm. Og þá segi ég að ég mun ekki velja Bandaríkin. Já. Að ég mun sem sagt velja Ísland. Síðan meiðist ég daginn áður að 20 áður heldurinn átt að fljúga í landslið og þá meiðist ég. Mm. Þannig ég fer ekki í landslið. Og þá er greinilega einhver tími eða mánuður eða eitthvað í næsta verkefni og á þessum tíma hef ég greinilega komist að því að ég ætla að velja Bandaríkin. Já, en ertu að velja Bandaríkin af því að þú sérð ekki mögulega að vera valin í íslenskarlandsliði eða bara þúst að bara ert að velja eins og ég sagði á hann að þá skipti mig eiginlega ekkert máli hver var að spila á hvað stöðum, sko. Mm. Af því að ég leit bara þú segja mér fannst Björn Bergmann vera betri en ég á þessum tíma en auðvitað seinna meir skilur að þá fannst mér ég vera betri og fannst ég vera bara hvar ertu félagslega sé þarna nákvæmlega ertu í Örgulega nýkomin til Aseta, já. Og hérna, en ég var í Danmörku þegar ég heyri fyrst í Jörgen, sko. Já. En þá, hérna, ég veist, tímalínur og svona, ég mani þetta ekki alveg nákvæmlega, en þú veist að einmitt er búin að heyra mikið að sögum að ég hafi valið sem sagt bandarísklandsliði, allir ég var hrættu við að fara í íslenska landsliði, sko. Já. En þegar bandarísklandsliði var á þessum tíma var held ég svona 40 sætum fyrir ofan íslenskalandsliði. Einmitt. Og en þú veist það hefði alveg verið challenge að fara í íslenska og þú veist að vera Kolbeinn og Alfreð og Jóndaði og Björn Bergmann Viðar og þú veist góði framherjar, sko. En hinum megin voru þeir í Premier League, sko. Einmitt. Ja. Algjörlega. Já. Hvort er meira fyrir að syngja að tralla? Úff. Hvorugt, ef ég yrði að velja þá myndi ég taka að syngja. Ok. Og nú ertu að velja að lag. Ég ætla að segja, og ef ég yrði að syngja. Ef ég yrði að syngja. Hvað lag myndir þú taka? Ég verðum ekki að byrja að syngja. Hvað lag myndir ég taka? Þetta er bónusspurning, hvað ertu ekki að svara? Já, sko? Ég bara myndi þetta ekki í hug. Ömulega söngvari, sko. Það er svoleiðis? Já. Ok. Þegar ég tók hérna nýlega vixluna í Bandaríska landsliðinu og tók í Nína. Já. Og hvernig var þetta tekið? En það skipti ekki máli af því að það skildi ekki hvað ég var að segja. Og það var ekki hljóð undir og slandi standum borðið það. Já, frábært. Já, þú veist að þá var ég líka bara skilur
bara, ég veit ekkert hvað ég er að segja. Þú veist að það skildi engin hvað ég var að segja. Beinu, en varstu tekin í nýlega veisluna hjá Val eða? Nei, allan ekki búin að því þannig sko. Nei, nei taka það núna. Já, það var gaman sko, það var margir nýja sko. Já. Að því að íslenska deildin, hún er semipró. Mm-hmm. Hvernig er að koma, Valur náttúrulega, í toppklassa á Íslandi? Mm-hmm. Hvernig er munur? Það er svona einn af þessum faktorin sem að verður er svona erfiðast að venjast. Mm-hmm. Af því að æfingar og æfinga ála og svona er alls ekki minna heldur en erlendis. Og en umgerðin í kringum það er svona tölvert minni. Ok, getur útskipt, eins og þú ert náttúrulega bara, ég gemmi bara það, þú ert bara, þú ert ekki að vinna skrifstofun á daginn, skilur du? Nei. Þú veist, hver er stór munun að vera bara í Werder Bremen og Val? Sko, ef við tökum bara til dæmis núna síðasta lið sem ég var í við að Lech Poznan. Já, ok. Að þá var ég að meina, sko, að til dæmis það er bara margar æfingar í viku. Erfiði á æfingum eða bara svipað. Það er búist við nánast jafn miklu af leikmönnum hér og þar. Mm-hmm. En getan er bara betri hinum einn. Ok. En það sem ég meina svona í kringum það er, þú veist, sjúkraþjálfarar, læknar, allt svoleiðstús. Til dæmis, ég snýra mér ökklanum daginn, ég veist að fara í teip, það er láta teipa mig fyrir æfingar. Að, þú veist, þá í Poznan, þá geti ég bara mætt klukkutíma fyrir æfingu og bara farið í nudd og látið teipa mig í leiðinni, þú veist, ef það eitthvað að mér. En staðan fyrir núna, þá er reyndar, við erum sjúkurþalari Val sem er bara geðaukur, hann er Einar og hann mætir á svona 2-3 æfingar í viku. Já. En þegar hann er ekki að mæta, þegar hann er bara í vinninu sinni, skilur, að, veist, þá þarf ég að keira hann í Laugardal til að fara að teipa mig, til þess að keira síðan aftur upp. Já, þetta er svona aðstöðu munur bara. Já, bara munurinn á, að þetta er náttúrulega bara klálega munurinn á budgeti sem að lið hafa og sem það ákveða að setja í. Mm-hmm. Og ég held að þetta sé svona stæðisti munurinn á kannski okkur núna hérna heima og svona liðum í Skandinavíu. En hvað þurfum við að gera, bara, hvað finnst hér, hvað þurfum við að gera til að ná að vera bara deild sem er þannig að við getum verið bara competitive bara í sambandsdeildinni eða... Það er bara að vera professional. Bara 100% professional. Já, að því að þú veist, til dæmis eru nokkri leikmenn í Val sem er bara mæti vinnuna klukkan 8, mm-hmm, búinu klukkan 4 og það er kannski æfing sem 4:30 eða 4:45 og þá eru þeir bara að koma úr kannski einhverju erfiðri vinnu, hvort þessi andlega erfið eða líkamlega erfið og koma 4:00 fyrir æfingu. Já. Þá eru þeir ekki undibúið sig nógu vel fyrir æfingu. Með kannski eins og ég sem hefur næðin tíma, ég mæti kannski 1.5 tíma fyrir æfingu eða klukkutíma fyrir æfingu, fer og rúlla mig eða fer að hjóla eða þú veist, undibúi mig bara til þess að geta undibúi líka mann almennlega og síðan tala nú ekki um recovery líka, að þú veist, þú þarft að slaka á, þú þarft að sofa vel, þú þarft að, þú veist, já, þú þarft bara að hvíla þig nógu mikið og þá er kannski sem bara á föstu degi að þá er ég kannski ennþá í mínum 100% meðan að strákarnir sem eru að vinna eru bara að mæta æfingu á föstu degi klukkan 5 í kannski 50% standi eða eitthvað. Mm-hmm. Viltu meina að sem sagt, með betri endurheimt og bara með því að ná því að æfa 100% og spila 100%, mm-hmm, gefa þessu allt sem átt með mannskapin sem við erum með á Íslandag, mm-hmm, gæðin að við gætum ná töluvert lengra. Já, 100%. Já. Það er bara 100%. Að, þú veist, bara ef ég tala sjálf mig, að ef ég var með sjúkraþjálfara hverjum einsta degi, bara eins og ég legg Poznan og voru með 4 sjúkraþjálfara fyrir allan leikmannhópin. Og það hafa bara, ég gat farið, ef ég var smá illt í kálfanum eða smá tæpur í lærinu eða eitthvað, þá geti bara farið í sjúkraþjálfara fyrir eftir æfingu. Kannski 7 sinnum í viku í sjúkraþjálfara. Bara það að hjálpa mér að halda mig fitt. Í staðan fyrir að kannski hérna heima er eitthvað sem er svona stífur hér, stífur þar, dreittur hérna eða eitthvað, hann enda kannski að það togna bara. Mm-hmm. Þetta er kannski bara byrjunarlega sem leikmaður í liðinu eða eitthvað. Það er að koma ekki vekk fyrir þetta. En ég meina auðvitað, til dæmis hjá Poznan, að þá voru 4 sjúkraþjálfarar og þá voru alveg menn að togna og allt svona skilur. En þetta mun klálega hjálpa og þetta finnst mér
vera það sem að vantar í íslenska boltanum er bara svona aðstæðan af því að, þú veist, til dæmis ég á Val skilur við erum með hörku góðan mannskap, við erum með gott fólk í kringu klúbbin, við erum byrjað að æfa tvisvar á dag, tvisvar í viku, þar erum við með morgumat, hátegismat, en þú veist, ímyndaður myndum alltaf fá morgumat og hátegismat. Mm. Þá myndum við strax bara auka, hérna, fyrir borðum hollara sem leikmenn, þú veist, við erum meira saman, bondum meira, þetta bara, þetta spilar allt inn í, sko. Algjörlega. Einhverja litla prósendur hér og þar. Mm. Þessi skemmtileg. Heimskulegasta fjárfesting sem þú gert á ferlinum? Keypti mig bíl. Þetta klassist svar. Ég keypti hérna, já, ég veist, ég keypti bíl þegar ég bjó ennlega, basically keypti bíl fyrir bara mömmu mína. Og sem ég gat nota bílinn þegar ég var heima. Og hún var meðan, ég sem sagt, 11 og hálfan mánuð ári og ég sagt, 2 vikur þegar ég kom heim. Já. Að bara einskjöla, bara henda peningum. Ítla við, keypti bíl fyrir mömmuðina og það er versta fjárfesting sem við gert. Já, halda að kæra mömmu, sko. Eða sko, já, þetta er, svo ég ætla að segja þetta, en það er svona, meira bara svona, henda peningum. Já. Það var bara, svo veist, segjum bara bílinn kosti 15 miljónir og það var svolítið bara aftur. Þremur ánum setna, þá kostar hann skilur 7 miljónir. Já. Ok, og Arsenal er þetta að fá þig, ítrekað. besti samlingur á ferðinum er annarkvort Gillette eða eða Premier það lítur á Gillette já, það er klálega Premier við tókum besta leikmann sem þú spila á móti en á móti hvaða vartamanni var erfiðast að spila mótt nefna samar eða fannst einhver alltaf vera bara með í vasanum Æingum. Þekkja því og með engin sam sko, það sagði á hann hérna að fyrsti leikurinn sem ég spilaði eftir 11 mánuða meðsli var á móti Bayern útivelli og uppleiki fyrir þann leik var ég man ekki nákvæmlega hver við hafsendurum ég held að það verið Javi Martínez og Hummels hljóma ekki sérstaklega eða Boateng allir vel hægir sko já færið ekkert sprett úr alveg mótið, sko, en allavega og síðan í sexunni var hérna Sabi Alonso og þjálfan sagði við mig fyrir leik að ég átti að passa það að enginn af þeim þrem mátti rekja upp boltan þannig að ég einn var að passa þá þrjá og þannig að ég var eiginlega bara í, þú veist, að hlaupa í svona, byrjaði þrýning og svo tring og svo bara ekki neitt og síðan, þú veist, fengum við boltan á 12 mínútna festi, sparka fram á mig og ég klúður hann strax, skilur því ég var bara búin á því, skilur þannig að það hef ekki verið erfiðasti andstæðingurum sem ég hef spilað á móti. Já, það hefur alveg verið bermúta þrýðningur hann með. Já, þetta var bara galið, töpum líka 6-0 og ég var út á 60 mínútur. Það voru að hraðspynningur. Yes, sir. Og það eru að sjálfsögðu bóði Payday, einfalda fyrir því bókaldi. Þetta fyrir öll með aðstofa fyrirtæki, lítil fyrirtæki og einstaklinga. Ég elska Payday. Já, Aron elska líka Payday, sko. Já, Aron elska Payday. Aron Jódild, maður. Hjálpa mér í byggingar innanum. Já, hvað er það? Ertu komin í stellingar? Ég er klár. Upp á stafvellinum? 10. Góttu drikkur á deminu? Mangum takku. Uppból staður í heiminum? Sófimin. Skemmtilegsta minning af velli? Kominn á HM. 100 kettir? 100. Fyndastu vinnið? Toggi. Uppbóls matur? Fyrir þetta snitsel? Bannað segja snitsel að því. Champion, pizza og Dominus. Já, laglegt. Aldrei eftir syngja, aldrei eftir tepla? Tepla. besti meðspilu í Val? Inga til. Patrik Pæðis. Upp á smark? Skoraði einu sinni frá svona 35 metrum með Akmar. Upp á hans fatamerki? Hann kjöpun hann. Hann kjöpun hann. Ok. Ég var með einu yfirbútt, býttu. Annars erum við búin, sko. Það var... Heimir Guðans og Óskar Hrafn. Óskar Hrafn Algjörlega, herrið, þetta er búið að vera þvílíkt gaman, Aron, takk fyrir að koma til okkar í skemmtileg spjall Takk fyrir að fá mig, ég ánægði með lítið mikið tefla
Já, neini, við erum fara að láta tefla beint eftir átt, sko. Ég ætla nótt. En, svo. Úps. Það erum við. Leifur að takka fór þetta, er ekki hægt, sko. Herri, við erum þakka Arni kærlega fyrir komuna. Dóminos, Peitir. Takk fyrir. Peivill, Kemi, Kölski, Aha, Barjón, Mosó, Messin. Og sjálf svo allir sem að hlustu. I